Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolonai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ól, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Yar bade yián tuggúa Borma zubanor, Borma Muslimor uggúa media torfóttu hás gorí Rohingyalla buli ore ekkán beci kúcxobori. Fúnile kúci lage de, endilla ekkán hóusala diye de Rohingya koumore, endilla hóbor. Ere media torfóttu hoódde. Wokto ibá loiyóre Rohingya koum ókkol tuáñra hátiyar dóriyóre, tuáñra decóre tuáñra azad gorí, tuáñra decór maze wafes zaibolla buli kucíc goríba né náki nogoríba? Foila cúrur hotá óilde, kucíc gorá foribó hoódde. Yar bade tuáñra nize baze nizor fáisala nize goríyóre, tuáñra ki gulamittú azad óibolla kucíc goríba, nizor dec banaiyóre nize baze azadir din zindigi goríbolla kucíc goríba, náki gulamir zindigi ittiyad goríba? Tuáñrattú nize baze kucíc goríyóre, tuáñrattú nizor decór azadi hásil gorí, azad decór maze azadi zindigi goríbolla tuáñrattú kucíc gorá foribó. Buijjó né? Tesara hotá óilde, duniyai uddúa loi mili zuliyóre tuáñrattú tuáñrar mani hókolla buliyóre ziyán gorá foré, duniyar support loiyóre, duniyai support gorí zadde októr maze tuáñrattú yián gorí za foribó. Tuáñrar fokké mani duniyai uddúa sáñt asé. Tuáñrar fokké duniyai uddúa, duniyar support asé tuáñrattú. Tuáñra wokto ibá loiyóre tuáñrar azadi, tuáñrar Arkan, tuáñrar Arkanore tuáñra hásil goríbolla, azadi zindigi guzara goríbolla tuáñra kucíc goró, en hoódde. Toi hoódde Mok, Mok hoódde ibá ek zoinna ekela koum. Mogor honó attá ín nái. Mok zodi Arkanottú furai feli uddúa, Mogor uggúa hañdiya nái. Buijjó né? Ar Mogore de asé endilla party loiyóre de asé endilla duniyai support goré de endilla nái. Mok hoódde ibá Arkanottú furai gele uddúa, Mogor uggúa hañdiya uddúa nái. Buijjó né? Aró hoódde hondilla, fura duniyaiye tuáñrare Rohingya koumore support gorédde októr maze tuáñra nize baze kucíc goríyóre, mani tuáñrar annaga ziyán asé, tuáñrar ekkán bóbiccót ziyán asé, mani tuáñrar ekkán azadi yián hásil gorón tuáñrar ham. Tuáñrattú yián gorí za foribó, ettefak unity óiyore. Hátiyar dóri óile hátiyar dóri yián hoódde. Toi añára akérittu hoódde añára Borma Muslim uddúa, onora Rohingya ókkolor fúañti así. Añára Borma Muslim óite, Rohingya, Bormar maze zedún musolman ókkol asé, bekkún tuáñrar fúañti añára así. Yar bade baáttu duniyai yó onorar fúañti asé de októr maze, onorar annaga zennán asé, bóbiccót zennán asé, Arkan decór tuáñrar Arkanor ekkán azadi zennán asé, yián tuáñrattú hásil gorí, tuáñrar decór maze azadi zindigi goríbolla Rohingya ókkolottú aidde nosol nosol tuáñrattú kucíc gorí za foribó, añára tuáñrar fúañti así. En hoiyóre hoiyé de báiyain, buijjó né? Yattún aró ar keéngorí hóusala dito Rohingya koumore. Rohingya koum nize baze buziyóre, hókkor uore aái, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. E sunari wok, golden time ibá, buijjó né? Woktor Allaye diyé de niyamot ibáre hárai no felaiyó. Bazi ókkol Allar uore tawakkul gorí, hókkor jomaat zenno moidanor maze lamiyóre hókkolla buli juddo jihad gorónna dehó. Ibár fúañti letto gorí faro, ar nize baze gorí faro. Onora wokto ibá loiyóre Rohingya koum gulamottú azad óibolla kucíc goró, Arkanor azadilla kucíc goró. Añárattú dec alek gorá no forer. Rohingya koumottú dec alek gorá no forer. Zalem ókkole hás gorí Moge Bormare thel thel di zenan de asé, Bormare Rohingya loi ducmon banai diyé. Hé, Borma Rohingyar ducmon no, eçé hoór, Borma Rohingyar ducmon no, Moge ducmon banai diyé de. Hé, e Moge tuáñrare thel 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 de aijja hókkottú marum gorí, genocide gorí hókkor marum gorí felaiyé. Hók yián hásil gorí fela foriyóre, Borma yó tuáñrar ducmon no, en hoódde. Military hókumotor hotá no hoór. Borma tuáñrar ducmon no. Ar Borma Muslim asé de tuáñrar ducmon no, añára tuáñrar fúañti así. Borma yó tuáñrar fúañti asé. Fura duniyai tuáñrar fúañti asé. Tuáñrar bana baki roiyé de Rohingya koum ettefake de unity ói nizor decór azadi hásil gorón. Yián gorí zo, en hoódde. Hotá buijjó né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk, fura Rohingya koumore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.